Fáilte over eis agus be mí gobar Faoláin agus fuaim ma a gáilt ón Fhidil in jobh. So ha lánaí de friúla gur féidir leis an máha dul ann, so dheoch sé dul an son, nó an son, nó an son, nó an son. Lána hain, lána dó, lána trí, lána ceathair. Sin áit is fearr is dó lumsa é bheith na haimpel os ceann na pail F bhar an son, na pail beag an son. As bí cinnte nachhfuil de bhabha an tro sin, nó an America an tro sin. Níl mé brú nó thairngtar an máha róíonn, ha mé is ligint an bhabha thairng trasna na srámanna go nádúrtha. Agus ní léon gá bheith ag brú go dtíon isteach na srámanna. Nis buna bhí trí leis an srang A. So A. Tuairfinn ar gúil mo lámh ag íslú beánaí, ha mé iling agus mo lámh dheis, lámh an bhabha ag íslú beánaí. Ha mé de leir nótaí fíortha léir gúil siad corram tríd an nótam lán, nachhfuil aonsáis wabble beag go in a lár. Má bhrúann tú isteach san srámanna, tarlóg sé seo. Beidh an fuaim says D ar de chlósa. As denna bhíad an srang dearnach, an srang G, so beidh gur ilinge ardú beánaín chuige seo. Téad na lámh amach. So sin chuna sí enimiid Faoláin. Gur míle mága bheas bheilm, bígí cleachta gachar de bhuain mé díobh an son maidir le Faoláin, an chéad eile go mé libh me mí de gobar ar scálaí agus na nótaí go léir ar an bhailín, agus idir an dálainn baint hena bheas.